2. Hoy me he sentado encima de una oliva, de esas negras que no te gustan, y por poco y resbalo. Y sí, me he sentado y bajo la capucha me he resguardado de la sal de la vida. Y he cruzado las 2 piernas, porque las otras se me habían olvidado en casa, y con la espalda bien recta he odiado el horizonte de la playa de San Lorenzo. Y la gente se quedaba inquieta, bueno, más bien se les inquietaba la mirada por verme allí sentada así de pancha en mitad del paseo. Y me he recogido el pelo, que se había caído, y le he hecho un nudo para que se quedara quieto. No te lo vas a creer, pero me lo he puesto encima de la cabeza. Qué ideas las mías. Y luego, así como que no quiere la cosa, he dejado que mis ojos visitaran lo que había delante de mis narices, porque también te he de contar que el olor a ocle era tan intenso que de golpe me crecieron varias. Y durante unos compases me quedé tan ciega como esa noche negra, como boca de lobo, y ya pensé que no volvían. Y es que se habían dado un baño porque tenían mono de piscina. Y cuando volvieron a mí en mi oliva, y ya se me hacía tarde, pues cogí, despistando a la perspectiva con mi mano, el barco que navegaba al fondo, que era tan pequeño como esos de las botellas. Y aprovechando una de las gotas del chispeo, bajé de la aceituna y la hice rodar hasta casa. No veas lo difícil que fue subirla por las escaleras.